Meri tabi basa ngagai kita semua enggau salam serakup. Begulai ngaku Merah Suji kena ke berita pukul 7 malam, kita terus ngagai isi berita. Upis Meteorologi Malaysia Met Malaysia melabak ke gaya hari ke endak mana enggau hujan bangat ke benung nyadi di serata negeri tu nyentuk ke hari Minggu. Direktur Meteorologi Sarawak Ambun Dingdang madahka pelilih utara Sarawak nyerangkung Bintulu, Limbang Ngomiri di Pelabak Napi gaya ke lebih balat berindi ari pemindah remang ke pelilih menuanya. Ku ia mada sida dia tu udah nyidi titik ujam bangat ke nyawari 7 Januari ti ngawal pelilih barat Sarawak ianya Kuching, Semerahan, Serian Go Seriaman. Ubah gaya angin monsun ti ngasuh remang mindah ke utara Sarawak. Jadi apa yang kita dapat perhatikan ialah pergerakan apa namanya kelompok-kelompok awan hujan ini akan dijangka juga akan lebih menyeluruh dan terus pergi ke utara lah, dan amaran yang sedang berkuat kuasa ini kita jangka hingga hari ini, dan 15 hingga 17 kita juga sudah mengeluarkan amaran waspada lah untuk bahagian-bahagian lain seperti di Bintulu, Miri, Limbang. So jadi ya, kita jangka sistem ini akan bergerak ke utara, tetapi dia lebih ke laut lah. Jadi bahagian-bahagian tadi seperti Miri, Limbang dan juga Bintulu tu dia mungkin dapat kesan yang sedikit apa yang apa ada pada sistem inilah. Sebab itu kita pada awal ini kita mengeluarkan amaran waspada dahulu. Yaman sekejapnya lebuh di kerandau pengarang berita di Kuching sepengudahnya ditemuai bak program Sejahtera Asia ti dipancar ke terus ari TVS. Berindik Ambun ngelalau mensia mayuh ngambil ke semampai berjimat engkau gaya hari ke berubah serta nyeliah ke diri hari nurun ke tasik. Tuk ketegal gaya tasik dia tu bergelombang besar, angin ambalat engkau endak bak tika selikun sepemanjai bulan tu. Semua mangsa hari Palan Alai Ngenduh sementara PPS Dewan Mayuh Guna Taman Malihah dipindah ke SJK Chunghua Tengah. Berindi hari Dewan ke udah di TKI pagi tadi. Pengawal memindah ke tu diatur tumu pagi tadi engau bantu ari upis bomba engau penyah penusah negeri Sarawak Raban Penyangga Orang Periman Malaysia APM Upis Pengelantang Sosial engau Upis Sukarelawan Malaysia Rela. Upis bomba nerima report dari palanya sepengudai majak niki urut pukul 1.30 pagi. Ketua Zon 1 Upis Bomba ngau Penyah Penusah Negeri Sarawak, Yusri Basri, madaka. Penusah lebuah ngatur pengawak mindah engau gaya hari ti majak hujan. And then cabaran yang kita hadapi adalah keadaan cuaca berterusan dengan lebat, hujan lebat. And then mangsa-mangsa pula adalah terdiri daripada warga MAS, warga OKU dan kanak-kanak. Semua ruang bilik ti dipindah ke tu, ianya 53 buah ruang bilik. Sikut orang ti napik penusahan po batu berkongsi ke cerita ya lebuh dewan di TKI. Banjir, banjir. Dia macam terbangun. Dekat nak pukul 5 macam dia. Yang makin tinggi, makin tinggi air. Yang masih dah rasa takut. Lalu kami pindah ke atas ya. Kami pindah ke atas dia. Lama-kelamaan dia sampai dekat pukul 6 macam dia. Lalu sidak rela, sidak semada, mau pindah ke situ. Enggak air dah tinggi bah. Kami dikejutkan air datang jam pukul 1 lebih lah. Dekat Dewan Malihah. Dekat Dewan Malihah. So far, tengah-tengah sidak packing barang apa semua, up, air naik cepat dalam pukul 2.30 macam ya lah. Terus kami berpindah ke situ lah. Nangkan kenya mensia mayu ti terpekul ngau jalai ti putus, dilalau madah ke diri ngau agensi ti berkawal bagi minta bantu. Di Bau, nak jam 11 pagi tadi, asyik tinjau di Raban TVS bergulai dengan bomba, sekedak endua di kandang endunya unda ulih di tengah. Jalai simpang Pasar Miet ke Pasar Besai, Bau Serikin, Bau Lunduk. Berdepan gau penusah ampuh bah ke Besai serta air ti deras, berindik ari air sungai ti majak niki, tajak pintu air udah ditutup. Peninggi air dia tu benong bak tikas punggung, enggau tren air di pelabak ke dekat terus nambah. Tu antara jalai utama ke Hospital Bau, lalu jalai Tondong Bau, ianya jalai alternatif megak endak uliah di tengah. Penolong Director Operation UPIS Bomba Negeri Sarawak, Henry R.D. Mansyah, enggau tim ya, matau gaya tikas air. Kita bertemu baru. Perintah Sarawak diatu benung bebendar deka ngulihka dron bekuasa tinggi, motosikal bansa Scrambler enggau entukar ATV dikena ngematau garis entara menua enggau lebih chakah. Beduduk enggau nya, Komiti Pengelikun Garis Entara Menua Sarawak, JKSS, deka bekerejasama enggau Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak, JPBNS, ngulihka duit turu ungkup nyediaka perengka ke diguna. Sapit Kepala Menteri Tan Sri Doktor James Jemut Masing ke mega Chairman JKSS madahka, Sarawak mesti nambahka daya matau ba garis entara menua awakka ulih mutarka penanggul penama peranak menua luar nadai pemendar di kandang endur nya. Terang iya, bungkur telekomunikasyen ke manah entara pos garis entara menua enggau palan matau ejensi ke bejalaika pengawa mega mesti disediaka. Tuju nya dikena nganjung penerang sentang aktiviti ke enda disadang nyadi ba garis entara menua nengeri. Ba dalam pengerembai ke sama, Masing madahka, pengawa nyidi orang ke mai tama imigran nadai pemendar ke nengeri tu mega mesti dipejalaika. Nangkan ke nya, pengawa nyidi kontak semak ngagai sida ke bisi semak kes positif COVID-19 iya nya chukup dikemeratka maya diatu. Terang Doktor Noor Hisham, singkang nya dipejalaika dikena nagang kes berampit COVID-19 ari terus ngelekai. Ba dalam siti penerang ti dibantaika iya ba Twitter, iya mega nerangka reti tauka definisyen kontak semak. Ku iya madah, kontak semak iya nya sida ke begaul enggau kes positif kurang ari takah satu meter tauka lebih ari 15 minit. Berita nya tadi ngujungka berita pukul 7 malam. Teruska pengerindu kita meda berita ari kami ba TVS. Aku Maria Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih enggau selamat malam semua.